Bubagrani sago Mwktwi kiwi mani nungtamo thai chapano kok saya. Bubagra no sokmani tai lathi mani nungkhai tamo khorangti saya. Au angtini khorangti sanai tamni bagai Bubagra no lathi rikha tai dotra rogo jutara kandika Bubagra no tamni bagai asok saknang ya tai hanang pinang khaikya obno tui no angtini chini Bubagra no saknang yang mani tai lache muru mani oborong no tui no angtini kaisa o video ni bising tui sanai. Bongka kaisa sini tiprasani Bubagra tiprahani malik nui mano bono tamni hinke bokhoroksa Bubagra. Sini Bubagra no tamni bagoi haike lache murinane nangkha haike totrarogo jutaro kaninane nangkha tai bono latinan nangkha tai bini sago Mwktwi yoro khibnan nangkha. Nungkhoroksa tiprasangoi sini tiprasarokni Bubagra no haike lathi mani haike Mwktwi yoro khibi mani bini sago haike bono lache muri mani bono saknaya satok pitok khaimani tai hanang pinang khaimani. Abo nungsini joto tiprasana no hanang pinang khaimani soman klaikha nungkhoroksa tiprasa ongoi Bubagra no satok pitok khaimani abo nungkhoroksa tiprasa ongoi malia tamni hinke nungasu no khoroksa tiprasa hinke nungsini tiprasani Bubagra nobo nungsini nani nangkhamu nini sini thai tongo nini sini nani odikar tongo nungsini tiprasa ongoi nung Bubagra no sini nani odikar tongo. Bubagra rok ongkha kaisa royal family ni borok borok kaisa motai ni saman nung bono bahaike asuk satok pitok khaikha tai eba lachi mungrikha. Kubuni dofarok je Bubagra no sangnang yangyaku satok pitok khayako nung khoroksa tiprasa ongoi bahaike nung chini Bubagra no satok pitok khaimakha tai lachi mungrioi mangkha. Nung khoroksa tiprasa ongoi chini Bubagra no nung sini nani odikar tongo haipno nung chini Bubagra no sini liya. Nung chini Bubagra no belai no satok pitok khaikha belai no hanang pinang khaikibgano. Sini Bubagra no nung satok pitok khaimani nugoi kubuni dofani borok belai no munikha sini tiprasa dofar belai no lachima singsa ongkha. O korong no nung kisapana wan sugoi denai nung wan sugoi nayani bagana nung chini Bubagra no satok pitok khai lachima singsa rioi tongo. Naidi sini Bubagra bosukse borok kaham khoroksa kobor ongkhe nungbo oibaksa kobor tangdi henai sau khoroksa gunda ongkhe nungbo oibaksa gunda tangdi henai sau boje sukpano sokjagoi tongkha haipano bo saoino tongo norok tai keboni photo rokno ta soklaidi bo khoroksa kobor ongkhe nungbo oibaksa kobor tangdi henai. Sini Bubagra ba saoino tongo hamjaka angke bokhabai hamjakdi bukhukbai ya hanai haipano okokno norok bujinani rungya abagano Bubagra no hanang pinang khayo. Bubagra ba saoino tongo ang norokni thani mungsatlangnani bagoi phaiya ang norok no rioi klangnani bagoi si phayo hanai. Thrinai ang bono no sao nung chini khoroksa Bubagra no se nung lathiroi mangkha angke nini ma baba ni saipondo kotoromo motai ni saman no chinung lathiroi mangkha angke nung obo nini ma babu no bo lathimani saman no kalaikha wan sugoi denai khanung. Bubagra hingke chini bagoi asuke kabai tongo hingke chung hingke bono kisapana de logi rioi maya chung hingke kisapana de bini okologo himnani jora chugliya sakni thuino yakaroi klangoi bini thuibai thangoi nung godaloi salbusuk tongoi mannai abro nung wan sugoi denai. Bubagrani mokol Mwktwi kalaikhe sini bo mokol Mwktwi kalaio. Sini Bubagra tamje khaya tongkha sugya nukhungo thangoi chubakha hamya jaga thangoi naikha bo tamje khaya tongkha jefru Bubagrani mokol Mwktwi kalai tongfru afru o tipra sarok to tipra hani bosarok borok Bubagrani mokol Mwktwi huna jorosi chugliya. Hingke bayapsong o video ni bisingtui tamo srungmu mangkha ano comment box o comment kaisari tai video no chajagai tongo hingke video no like khaidi tai share khaidi ani channel o katal phai tongo hingke channel no bo subscribe khairi de tai gana ni bell icon o sinai all press kaina de tini ni bagai masuk no jotono no hambai.